ความทรงจำแรกของชีวิตของเราในการมีเพื่อนก็คืออ้ำใช่ไหมคือ K1 Kindergarten 1เนี่ยแล้วเราก็แบบเตะบอลมาด้วยกัน we'll get into that but anyways like ประเด็นที่จะบอกก็คือว่าการเป็นเพื่อนกันนะบางทีเราไม่ได้มีสาระในการคุยกันเวลาเราเจอกันเราจะ relax กันเราไม่มีอะไรที่มันเป็นเรื่องเป็นราวเลยแต่ว่าก็เชื่อว่าในใจเนาะของความเป็นเพื่อนมันก็จะต้องมีคำถามที่อยากที่จะแบบถามแบบว่าอยากจะรู้อยากจะแบบแต่ด้วยความเกรงใจในความเป็นเพื่อนและขี้เกียจจะมานั่งดราม่ากันเวลาเจอกันก็ไม่ได้มีโอกาสก็เลยวันนี้ถือโอกาสที่จะเอาคำถามเหล่านี้ตั้งกล้องมาถามเลยตั้งกล้องมาถามไม่คือต้องบอกนะว่าอ้ำเนี่ยเป็นคนที่มี mentality เป็นคนมี mindset ที่ดี but one thing that but I really don't get was how did the like transformation of you become like thinking of becoming an actor like I didn't see that coming at all yeah me neither คือจริงๆกูเล่นละครมาตั้งแต่เด็กมึงก็รู้ใช่ไหมแล้วกูก็จำได้ว่าช่วงเด็กๆมึงเป็นคนที่ไม่ชอบอะไรพวกเนี้ย but like มันมาได้ไงวะ I was bored and ไปทำงานออฟฟิศสมัคร you worked at a fashion firm right marketing advertising มึงไปทำงานคือ marketing ซึ่งจริงๆมึงจบปรัชญามา philosophy and marketing as well and marketing copywriting มึงเป็นคนที่เขียนเก่งมากก็พอได้แล้วมึงเป็นคนที่เขียนดีมากเป็นคนเขียนเก่งมากเว็บไซต์ใน EEC ผมอ่ะเขาเป็นคนเขียนให้หมดเลยนะตอนที่เราเริ่มมาเขานั่งทำไม่ได้อะไรเลยจะเข้าเรื่องแล้วแล้วมันกิจก็โหไปใหญ่แล้วยังใช้คำกูอยู่เลยแล้วมันมาได้ยังไงคือมึงไปทำไงตรงนั้นแล้วมันคืออะไรวะทำไมถึงแบบมาสนใจเรื่องการแสดงวะคือหนึ่งมันช่วงเวลาที่มัน it was just random you know like I really didn't like working in the office I stayed at one place for เดือนกว่า another place for maybe 2 weeks and it was just depressing like I felt depressed because there's nothing new day to day there's nothing new and it's like one of the times that I left คือออกไปเลยคือ the boss came in and talked to me about my tie ใส่เน็กไทไม่สวยแล้ว oh you dress so sloppy what the hell is it got to do with me writing something you're talking about a tie but so I saw that whole culture มันแบบ it's too much ไม่ใช่ว่าคือเข้าใจว่าหลายคนทำงานออฟฟิศได้ but maybe I'm a little bit different หรือว่ามองกับอาจจะความอดทนน้อยกว่าคนทุกคน or something like that so I don't know but พอมีออฟเฟอร์มาว่าถ่ายโฆษณาแล้วก็มาเล่นหนังอันแรกก็ I'll try it ดาราก็ไม่รู้จักแสดงก็ไม่เป็น I wasn't too bothered about it but I feel like it kind of helped me เพราะว่า I have no nerves going into work ไม่ได้ตกใจไม่ได้อะไรคือแบบเข้าไปก็คือความที่แบบมันเป็นตัวของตัวเองมากร่วมกับมันเปลี่ยนชื่อนักแสดงว่าชื่ออ้ำในเรื่องชื่ออ้ำ just to be myself so I don't think I was even really working I just ไปถึงแล้วก็พูดตาม you know everything I didn't know what to do but then I enjoyed it เพราะว่า the day to day life of acting is fun because you see different types of people different people และกองถ่ายมันก็ฮาอยู่แล้ว so I thought it was nice to like ตื่นเช้ามาไปที่แบบ different location have a cup of coffee คุยกันเรื่องซีนคุยเห็นเรื่องไฟเรื่องอะไร it's better to me than นั่งอยู่หน้าคอมแล้วดูว่าโอ้ I don't get excited about that โอ้โหแบบยอดเดือนนี้ปิดเท่านี้ whatever เข้าใจand who was the first person ที่ชวนไปมึงแคสป่ะชิ้นแรกคืออะไรวะคือโฆษณาก่อนใช่ไหมโฆษณาอันนั้นไม่ได้แคสพวกนั้นไม่ได้แคสคือเข้าไปในเซตเลยดื้อๆเลยอย่างนั้นเลยแล้วไม่ตกใจเหรอวะว่าแบบเฮ้ยกูมาทำอะไรเพราะว่าสิ่งหนึ่งนะทุกวันนี้กูก็ยังเป็นนะเว้ยเวลาแบบคือบางทีมึงลงเข้าไปในเซตแล้วก็พอเขานับ5 4 3 2ทุกอย่างอยู่ๆแม่งเงียบเว้ยแล้วอยู่ๆแม่งก็แบบโฟกัสที่ตัวของเราแล้วแบบว่าแม่งจะเริ่มแบบใจแม่งเริ่มเต้นหน้าแม่งจะเริ่มแบบ you can't control your nerves you know like you didn't have that I mean I did but I really liked it I just like recently figured out what I kind of feel like it's like a football pitch I just realized what you know we like to play football right I've been injured so I miss that feeling like โอ้โหมันตื่นเต้นมันแบบ there's a bit of pressureทำงานร่วมทีม I just realized ว่าพอไปที่กอง I kind of get that feeling what is pressure ไอ้มึงต้อง perform ตรงนี้ให้ได้
ทีมก็เยอะคน counting on you and it's exciting so I feel like it's like a football match which is like เหมือน adrenaline and the excitement you like yeah so so like it's pretty much like the feeling of being there Yeah. I would say and also like แบบเมื่อกี้ที่มึงพูดก็คือชอบสังคมของคนกองถ่าย Yeah. ใช่ไหมคือ Yeah. คือสังคมคนกองถ่ายแม่งน่ารักนะ ใช่ พูดถึงเนี่ยคือเขาก็จะมีความแบบว่าแบบสบายๆคือนักแสดงโดยส่วนมากที่เราเจอกันก็ไม่ได้คือทุกคนจะมองนักแสดงว่าเป็นแบบ something แบบ wow you're on big screen you're on stuff but when you're actually working with them they're all like pretty They're all chilled, right? pretty chill. I think that like everybody, you know, I think even more than most people, their own insecurities, own problems, own like I don't know what they have in their head. They're just normal people. The good thing for me is I've never seen any of their work either, so I don't know who's who. ก็เลยไม่ได้ตื่น ก็เลยไม่ได้ตื่นเต้น อะไรขนาดนั้น just see who's nice, who's this and that on a day to day. and your first movie was ร่าง ร่าง Was ก็ it? พร้อมๆกันร่าง and the Last Executioner. and how was ร่าง what were you in Just a bad guy เป็นแฟนพี่พอลล่าแฟนเก่าพี่พอลล่าที่ทำร้ายเขาทำให้เขาแท้งแล้วก็เป็นหนังผี and เพชรฆาต like when I remember like when you got that role ของเพชรฆาต the last executioner like that's like a pretty cool role right like เพชรฆาต what does that mean เพชรฆาตเป็นคนสังหารนักโทษแล้วก็มาจากชีวิตจริงของคุณชาวเลศจารบูรณ์ ก็คือคนที่ and all his โดนตัด troubles สินใช่ไหมคนที่โดนแบบ death penalty Yeah. เขาก็คือสมัยเนี้ยมันก็จะมีการแบบฉีดยามีอะไรอย่างเงี้ยใช่ I'm ไหม not sure what death penalty มีแค่ไหน but he was the last one to ใช้ปืนยิง เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว ไม่มีแล้ว เอาเหรอไม่มีเลย Yeah อ๋อ okay and like how is filming in prison amazing like that I love see that is another one of the big points why I like this job คือพอได้เข้าไปในบางขวางพอได้เข้าไปเห็นประตูผีอะไรอย่างเงี้ย like ว้าวคนอื่นเขาเข้ามาเห็นไม่ได้ but just โชคดีว่าเป็นนักแสดงโอเคได้เข้าไปเห็นว้าวแบบ you know ไปเห็นบรรยากาศในคุกคือไม่ได้อยากเข้าไปอยู่ในคุกนะ แต่ว่า แต่เข้าใจ คือขอเข้าไปดูแป๊บหนึ่งก็ได้ คือเรื่องราวของคุกของอะไรพวกเนี้ยคือเราไม่อยากจะใช้คำว่ามันเป็นสิ่งที่น่าสนใจแต่มันมีอะไรดึงดูด something อ่ะ you know like we watch like criminal documentaries and stuff like that and when you go in มันเป็นที่ที่แบบ the feeling of การเข้าไปอยู่ในเรือนจำมันมี energy ที่แปลกมากนะมันมี like when you first walked in knowing that you were gonna have to be an actor this was your main location like was there any like second thought Not at all. I was so excited to go in every day. I remember like พอใส่ชื่อเป็นคุณชาวเลศไปเห็นห้องประหาร and I know that's where it really happened ได้เห็นเขาพาไปเซลล์บางเซลล์ที่นักโทษเคยอยู่ and some of the cells like I don't know what happened there เขาปล่อยทิ้งไว้อย่างนั้นเลยมีโปสเตอร์เก่าๆมีรอยข่วนรอยอะไรในเซลล์อะไรอย่างเงี้ยก็ได้ไปเห็นก็ว้าว the ลอยขวนคือมาได้ไง people like fighting for their lives I'm not sure ว่าคนอาจจะ I don't know yeah okay go on lose their mind a little bit in there because that's cool to see like I remember วันหนึ่งเข้าไปถ่าย and I was holding the gun with อปูวิทยา holding the gun ไฟดับwith me with his name on my shirt คือเขาไม่มีชีวิตอยู่แล้วใช่ไหมไม่มีเพิ่งเสียไปback then เพิ่งเสียไปไม่นานก็ใส่ชื่อเขาแล้วก็ไปในห้องประหาร and จะถ่ายปุ๊บแล้วก็ไฟดับyou know and what was going through your mind at that point oh my god like กรี๊ดเลยวัน5 ชับปุ๊บดับI was like แบบก็กรี๊ดเลย you know like I was so scared but I love it because it's a real like I don't know just what an experience to remember you know when เวลาไปถ่ายละครในคุกอ่ะเขาจะพูดเสมอกองถ่ายว่าต้องหันหลังเดินเข้าคุณเคยได้ยินไหมคือเขาจะให้หันหลังเดินเข้าเว้ยถ้าเราไปถ่ายเรือนจำต่อให้เป็นเรือนจำเล็กที่แบบว่าตามสถานีตำรวจทั่วไปหรือว่าเป็นเรือนจำใหญ่เขาจะให้โมเมนต์แรกที่เดินเข้าอยู่ต้องหันหลังเข้าเพราะมันเป็นความเชื่อว่าถ้าอยู่หันหลังเข้าอยู่จะไม่ได้กลับมาอีกแต่ถ้าอยู่เดินหน้าเข้าอยู่จะต้องมันเหมือนเป็นลางไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยและทุกวันนี้กูก็เพิ่งไปถ่ายมานะเมื่อประมาณเนี้ยเดือน2 เดือนที่แล้วกูก็ยังหันหลังเข้ามา
แล้วแต่กูถ่ายแค่วันเดียวอ่ะ ใช่ มึงถ่ายทุกวันอ่ะมึงหันหลังเข้าวะ ไม่เคยบอกกูเลยเรื่องเนี้ยแต่กูไม่เคยหันหลังเข้าเลยกูเดินเข้าอ๋อ ไม่หรอก โอเค แต่ว่าแต่มันก็เป็นเนาะกองถ่ายมันจะมักจะมีอะไรแปลกๆเล็กๆอย่างเงี้ยที่แบบมันก็เป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันก็ But the thing is with เรื่องเนี้ย I think อาจจะไหว้ไม่พอด้วยเพราะผู้กำกับก็เป็นคนฝรั่งเป็น Irish English you know I don't think เขาไหว้เหมือน like ละครทำแบบมีบวงสรวงมีอะไรไปไหว้เจ้าที่เจ้าทาง we didn't do that I don't think And then after that was The Man with the Iron Fist. Now this is where your Hollywood journey starts, right? And how was that? What was the memory that you recall working? Who ใครนะใครที่ดังๆที่เล่นเรื่องเนี้ยที่เป็นผู้กำกับด้วยชื่ออะไรนะ I don't remember his name now Eli Roth Eli Roth the guy in Tarantino's movie the bad guy Oh yeah, he was in it, right? ใช่ไหม He was a producer too. Okay, and the man with the iron fist, like, what was your role? I can't remember. It's just one of the bad guys. One of the bad guys, but that was the first time that you แบบว่าเหมือนได้มาทำงานกับเซตแบบต่างชาติอย่างแท้จริง like เพชฌฆาตมันก็เป็นแบบเหมือนกึ่งไทยกึ่งฝรั่งใช่ไหมแต่อันเนี้ยคือครูเป็นฝรั่งเลย Is there a difference in the culture? Like, did you recognize something that was completely different between working with แบบคนไทยกับคนต่างชาติ ต่าง แต่เนี่ยเป็นประเด็นที่น่าสนใจนะแต่เรื่องตังค์เรื่องการตอบแทนถ้าเป็นหนังไทยส่วนมากก็จะเป็นการรับแบบเหมาแล้วหนังฝรั่งเขารับแบบไหนเหมาไม่ได้รับเป็นคิวอ่ะอ๋อคิวyeah oh I know what you mean รับเป็นคิวแต่ว่า yeah got it once แต่ว่าเขาก็จะ calculate ว่าเป็นคิวใช่ซึ่งสมมติว่าหนังฝรั่งเนี่ยคือเขาจะมีระบบแบบสแตนด์บายถูกป่ะระบบแบบว่าสมมติว่าเขาขอคิวคุณเนี่ย10 วันแต่คุณถ่ายแค่2 วันเขาขอให้คุณไปอยู่ที่เซตเนี่ย10 วันแต่ว่าใน10 วันเนี้ยวันไหนที่คุณไม่ถ่ายเขาก็มีค่าคิวให้ด้วยเขาก็ต้องให้เพราะว่าเขาถือว่าเขาเอาคุณมาสแตนด์บายและเขาสามารถที่จะเรียกคุณเมื่อไหร่ก็ได้ใน10 วันนี้ใช่ไหม And for this movie they put you in like a nice resort I remember right yeah Where was it I think it was Pai and Chiang Rai And you were staying in a nice resort really nice resort really nice place สิ่งอำนวยความสะดวก right is that what you call it ก็ดีหมดอาหารดีมีเชฟมีสเตชันอะไรคือมันก็ different to what I've seen but the culture is not the same I think still the Thai set is more fun I think คนไทย is obviously like we're Thai so like มีความกันเองมากกว่าฝรั่งมันก็ you know like เป๊ะๆมากกว่า different standards to it แน่นอนแล้วเราคนไทยอ่ะทำงานคนไทยยังไงมันก็สบายใจกว่า Okay and your next is My Hero พี่ชาย which is a very แบบ successful what's the word it's not a mass movie it's เหมือนเป็นหนังรางวัลใช่ไหมเขาเรียกว่าอะไรคือมันไม่เชิงอินดี้นะมันก็เป็นหนังประกวดเป็นหนังประกวดใช่ไหมที่มึงก็ไปเล่นแล้วก็มันก็ประสบความสำเร็จมึงก็ได้รับรางวัลสมทบชายยอดเยี่ยมด้วยนะครับแล้วก็รับรางวัลทั้งของคมชัดลึกอวอร์ดแล้วก็ภาพยนตร์ไทยจากชมรมวิจารณ์คนบันเทิงใช่ไหมแล้วก็ได้ไปเบอร์ลินด้วยมึงไปเปิดหนังที่เบอร์ลินด้วยซึ่ง you're one of the not many Thai people that would have walked that Berlin Film Fest right like I remember during that time it was like a very happy moment for you you know it was very like I get to travel the movie that I was in is very successful and like it was such a like bright time for you like how would you describe that era that period I mean it was very exciting it's very new like I didn't know what to make of it I was just excited to get to go see it in Berlin I mean we know about the Berlin Film Festival I remember the opening day it was the same opening night as Christian Bale's movie and Kate Blanchett's movie I was like wow my movie is opening the same day as Christian Bale you're a hero yeah exactly so it's the same they have the big movies their biggest movies in one theater and this happened to be one of them one of the 3 that night so I was like wow that was amazing yeah and the last movie we're going to talk about today of course 13 Lives ถ้าใครยังไม่ได้ไปดูหนังเรื่องนี้นะผมแนะนำเลยนะว่าต้องไปดู because it's actually one of my favorite movies you know not just because that you're in it but like because I'm a diver you know and like it's about scuba diving it's about เรื่องของหมูป่าซึ่ง
เราติดตามข่าวหมูป่าแบบเยอะมากๆช่วงที่มันเกิดขึ้นจริงๆแล้วเรารู้สึกว่ามันมีอะไรที่เราแบบสงสัยมาก and the way they portrayed the movie was like so interesting so real so well thought out and this is like real Hollywood stuff you know like you hear a lot of แบบนักแสดงไทยไปเล่น Hollywood you know you hear that all the time but there's also หลายๆเกรดของ Hollywood ใช่ไหม but this is like like the director is Ron Howard เคยทำ A Beautiful Mind work กับ Russell Crowe มาใช่ไหมคือดาราที่เล่นเรื่องนี้ Colin Farrell our heroes we watched SWAT as a kid we watched แบบ Minority Report ตั้งแต่เด็กๆเราเห็น Colin Farrell แบบ and all of a sudden you're in that movie right can you just take us through that journey like process ของการ cast อะ how did it go Zoom it was a Zoom call Zoom call did one tape and then the next time the callback was with Ron on the screen so you were sitting in a screen with Ron Howard yeah and it's just you two yeah how was that surreal I was like what's going on and like the casting there was not much about the script which I was so surprised because I obviously memorized the little script parts they gave us it was almost like an interview you know what did he say what do you want to be when you grow up I was like what the fuck are you talking about okay you know okay, yeah. you know stuff like that like I remember you telling me that he said something to you like pretend you're in a bar yeah what that was the say? main thing he said something like leave the scene don't worry about the scene if you're a diver but you're in a bar and a bunch of old white guys just like me walked in and we were very loud and we were really cocky what would you say as me so I was like am I drunk he's like you could be I said okay I'll probably be drunk then hey oh fuck you doing and stuff like that and he's like excellent yeah we like that that's yeah. cool that's cool คือนักแสดงต่างประเทศอ่ะหมายถึงผู้กำกับต่างประเทศอ่ะเขาไม่ได้แคสเราที่แค่ว่าในแคสติ้งวันนั้นคุณโอเคหรือเปล่าใช่ไหมเขาดูอินเนอร์ของคุณเขาดูแบ็กกราวด์ของคุณเขาดูว่าข้างในของคุณสามารถจะเป็นตัวละครตัวนั้นได้หรือเปล่าคือไม่ใช่แค่ตัวเมนนะทุกตัวเขาถึงมี casting director เขาถึงมีระบบการแคสของเขานะแบบเขาต้องจ้างอีกบริษัทหนึ่งที่ดูแลเรื่องแคสให้เลยใช่ไหมกว่าจะคัดเลือกเอ็กซ์ตร้าทุกคนก็ต้องผ่านการแคสถูกไหม I just want to know like Colin Farrell you remember the first moment you met with him how was that I thought like well I can't be fully myself and be like oh my god it's Colin Farrell I said hey แต่ข้างในเป็นยังไงข้างใน oh my god but I remember he came up to introduce himself I was in the maker room he introduced himself to you he's such a nice guy you knowแบบ polite มากI was shaving my head and he popped his head in to the intro like oh you playing Kiet Tira I'm Colin I said hey Colin see you later no you didn't no, okay, I was just like oh really nice to meet you but แบบว่าแบบyou know ก็ไม่ได้เป็นตัวเองขนาดนั้น okay alright but was there ever like a surreal moment like come on man these are like Hollywood stars like they're on a different side of the world like was there never a surreal moment of when you're like holy all the shit, time this is all the time because not like AC ในถ้ำอ่ะคือนักแสดงเข้าไปเยอะไม่ได้ you know so it's always แต่ตากล้องเพราะมันเขาทำเหมือนจริงมากต้องมุดเข้ามา all this stuff ดำน้ำเข้ามา and it was my dialogue ที่อยู่บนกับเด็กๆtalking to a kid and these guys me Colin Farrell Viggo Mortensen and Joe Edgerton in there and they didn't want to go out because เขาอยากถ่ายซีนเขาต่อจะได้ไม่ต้องดำเข้ามาใหม่ and the camera guy was there and they had to light the scene and there was a big problem เพราะไอ้ reflect จากthe rocks it wasn't nice so it was my dialogue close up on me but then I looked on the side Viggo Mortensen ถือโฟมอยู่ right and Colin Farrell sitting there watching and then Joe Edgerton inflate ชูชีพแล้วก็นอนดูอย่างเงี้ย so I was like oh my god like
พวกนี้นั่งดูหมดเลย ใช่นั่งดูหมดเลย with Ron Howard going alright Tara let's do that again like wow this is surreal and it's just amazing like I one okay so I'm impressed because they're big Hollywood stars and I love them watching them อะไรอย่างเงี้ย but two is like they're so humble they're so แบบ down to earth ไม่มีแบบ ego เลยคือมายืนถือโฟมให้ who the hell is this guy แต่เขาอยากช่วยกันให้ภาพมันดีกันเนี่ยเขาก็นั่งอยู่ด้วยกันหมด so they're just chilling on set they're just chilling ไม่มี ego เลย and amazing to see มึงเจอเขาทุกวันเป็นเรื่องปกติเดินผ่านกันในเซตอะไรอย่างเงี้ยเหรอแล้วการกินการนอนการอะไรอย่างเงี้ยมันทำไงวะเขาก็อยู่โรงแรมใกล้ๆกันแล้วก็เขาก็ทานอาหารกล่องเหมือนกันwe had a couple nights ที่มีกินข้าวร่วมกันทำอาหารไทยเขาก็มา Vigo ก็มา Colin came as well อะไรอย่างเงี้ย Joe they're really really amazing แบบ very down to earthคือต้องบอกว่าแบบตอนที่มันกลับมาผมมาถามแบบเยอะมากเพราะว่าด้วยความข้องใจว่าแบบมันทำกันยังไงวะคือนี่มันหนังฮอลลีวูดระดับแบบอะไร what was the budget of the movie do you remember I think 100 something 100 million US right US ใช่ไหมคือ100 ล้าน US คือเป็นหนังแบบของใหญ่จริงอะแบบก็เลยอยากรู้ว่าแบบพวกนักแสดงมันอยู่กันยังไงแล้วเนี่ยมันก็เล่าให้ฟังว่าฝรั่งมันงงที่คนไทยแม่งต้องทุกกลับบ้านก็กลับรถคันเดียวกันกินข้าวก็ต้องกินด้วยกันเพราะฝรั่งมันเอารถคันหนึ่งคนใช่ไหมแล้วก็ฉันก็ไปอยู่ของฉันซึ่งพวกเราก็ได้รถคนละคันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่เคยนั่งคนเดียวเลยคือนั่งเบียดกันไปคันเดียวกันหมดทุกคน like and I'm one of the youngest so I'm always in the back like you know แล้วก็กลับมาบ้านด้วยกันทำอาหารด้วยกันคุยกัน so they were shocked like you guys see each other every day อะไรอย่างเงี้ย like those guys they go home they แบบ they're quite in their role some of them like Vigo อะไรอย่างเงี้ยthe first 2-3 weeks เพราะ character เขาค่อนข้างแบบไม่ยุ่งกับใครมันก็ไม่ยุ่งกับใครจริง What is your next journey พูดแบบท่าน very good ไม่ใช่มุมนี้ใช่ไหมไม่ใช่มุมนี้ดีมากเลยโอเคไม่รู้กวนตีเลยชมเลยโอเคไม่คือ what is next like หรือว่าผมอะทุกรอบเลยนะเจอเนี่ยแม่งบอกว่า this is the last one กูไม่เล่นแล้วกูไม่เอาแล้วจนกระทั่งและเป็นอย่างเงี้ยมาประมาณ 5-6 ปีแล้วตั้งแต่เริ่มเล่นหนังมาใช่ไหมแล้วมันก็เล่นมาเรื่อยๆแล้วมันก็มาเล่นละครตอนนี้ก็คือมาเป็นนักแสดงช่อง 7ตอนนี้เล่นละครนี่ไม่ธรรมดานะครับผมจะบอกว่ากูดูละครของคุณโหมึงเล่นมา12 เรื่องแล้วเหรอ really เฮ้ยไม่ใช่1 2 3 4 5 6 7 8 9 เรื่องแล้วนะใช่ไหมละครมันก็เล่นมาเยอะแล้วนะตอนนี้มึงเล่นอยู่กี่เรื่อง3เล่นทีเดียว3 เรื่องเป็นนักแสดงแบบ full on แต่แค่แบบคำถามคือหนังใหญ่อ่ะมึงจะเอาไงต่อวะแบบมึงก็ต้องเล่นไปเรื่อยๆดิวะใช่ไหมก็เล่นก็ I'm hoping ว่าปีหนึ่ง maybe หนังฝรั่งสักเรื่อง2 เรื่องper year just to keep me like interested like no I'm very interested ถ้าใครจะจ้างนะครับทางช่อง 7ผมเล่นละครได้ทุกเรื่องครับ but like the หนัง would be something I'm more interested in hopefully one a year 1 or 2 a year Okay man is there anything else you might want to talk about or like any subjects no not really oh yeah one thing มึงเรียนปรัชญามาตั้งแต่เมื่อไหร่วะWho's your favorite philosopher? Jesus Christ. Who is your favorite philosopher? What is a philosopher? Someone who thinks about life, how to live, how best to live your life. And what is the philosophy that you live your life with? Well, I like a quote. It's an old emperor, a Roman emperor called Marcus Aurelius. He has a book that I've read 1,000 times. Your soul is dyed by your own thoughts. So the happiness comes from your own thoughts. The quality of life comes from your quality of thought. So you think bad things, think these things, it dictates your action as well. But if you think good, happy thoughts or try to find a way, because sometimes we go through bad situations in life, but with a different mindset, you can adjust it to make yourself feel better. Your energy is better. Your action is then better.
So everything comes from your thought. And back to what we were saying before, this also links in with why I work. Yeah that's good I think that's a good end okay All right. alright เป็นเพลงที่เราเติบโตมาแล้วก็ร้องเพลงนี้ด้วยกันไปที่ไหนกันก็แล้วแต่เราก็จะร้องเพลงนี้นะครับอ๋อแล้วก็มีวิดีโอใน YouTube ด้วยนะเราเคยอัด YouTube กัน2คนลง YouTube เมื่อประมาณแบบโอ้โหตอนแบบม4ม5 year 10 year 11อ่ะแล้วก็ลงใน YouTube อ่ะแล้วมีคนเข้ามาด่าเพียบเลยใช่ก็เราเป็นผู้บุกเบิกเน็ตไอดอลรุ่นแรกๆเลยใช่พวกเรานะโอเคเอาละSlip inside the eye of your mind Don't you know you might find better place to play You say that you never be All the things that you see slowly fade away So I start a revolution from my bed As you said the brains I have went to my head Step outside, summertime's in bloom Stand up beside the fireplace Take that look from off your face Cause you ain't never gonna burn my heart out 1, 2, 3 And so Sally can wait She knows it's too late As we're walking all by Her soul slides away But don't look back in anger I heard you say Okay last but not least I have a gift for you today Really? Yes I have a gift for you today I think you're gonna like it man Nah man I called Adidas you wanted new boots I got you the latest Copa Wow I hope you can wear them so it's like แบบว่าหนังดีมากเพราะว่ามันก็พูดอยู่ใช่ไหมว่าข้อเท้าไม่ดีก็เลยคิดว่าแบบว่าอยากได้เรื่องของความสบายแล้วมันก็จะช่วยเรื่องของ control แล้วก็เรื่องของfirst touch ด้วยขอบคุณ Adidas นะครับไม่ได้บอกเพื่อนก่อนเลยว่าจะมีการทายอินนะครับใช่ขอบคุณ Adidas ประเทศไทยนะครับที่ส่งรองเท้ามาให้เพื่อนผมนะครับ Copa Pure รองเท้า Copa Generation รุ่นใหม่นะครับขอบคุณที่ส่งมาให้นะครับผม so yeah thank you for coming dude thank you